Ikapoy na rekat, panglimpyo. Ikapoy kag limpyo, ganyan. Kapoy. Limpyo da. Limpyo. Limpyo. Wait, what's Ikapoy it? kag limpyo. So what is- Nod. Nod, nod. Nod, nod. Ikapoy Nod, kag nod. limpyo, nod. Kapoy. Nod. Nod, nod. Ikapoy kag nod. Kapoy. Ikapoy ko siya nod ani guys. Pati ko yung kapuya. Kung karon sa kuan sa sitting pretty sa siya karon. Kay gikapoy ko siya nod. Nagnod siya dari iyang gilampuso aning kana siya. Karon nagkuha na siya cellphone. Kay gikapoy. Kapuya oy. Kapuya. Freaking Joshua. Kapuya, uy. Kapuya. Atigwini, kapuya ni matigwini oy. Gikapoy katigwini ani. Limpyo sa imong kuan. Suga. Oh. Kapoy siya limpyo eh.